bahasa Indonesia. Yang bahasa Indonesia ambil notnya kan? Ambil saja. Cik. Nyampe ke bawah dia udah.
into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Mari masuk, mari masuk, masuk hatiku, ya Yesus. Datang sekarang, datang tinggal dalam hatiku, ya Yesus. Hurian itu hata ala nang pukau tama pernenggota usaha hai majo hatan itu hata natar surat di Psalmen 24 ayat pitu sa rodi 10. Patugijang matohang muna hamu alia kaharbangan, patugijang mahamu alia kapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaon. Isa ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugijang matohangmu hamu alia kaharbangan, jala patugijang mahamu alia kapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni. Isa ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jahoba Jebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Hurian itu hata jong-jong mahita saluhna. Lord
saluhutna. Taidama acara nadong di tangat tabi. Tabe mardongan parhorasama di hamu sude ruas ni huriatta. Namar pungudo hita di morngin na badiaon, lao mamestahon parningotad di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, si palua hita, nataguari pesta Natal. Mangasahon kuan ni Tuhan Yesus Kristus, upasahat tami matabi sian hami sude parhalado. Selamat Natal madihamu saluhutna. Atong bersejalangak kamu, hidup. Kalau anda sampit, mana pula dua tu belakang. Taide ma acara. Di pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Pinuji ma debata ama. Na mangalehon anak na Yesus Kristus gabe jolma lau makokop hita di pardangolanon bain hangulwatta. Kabarita humah taon nunga tubuh Kristus nunga songgop hadameon Kristus do raja ni hadameon. Asa saluhu jolma taruli dilas ni roha nang pinarade ni Kristus. Alani taparade jalata pahigul marohata marsobba di jolona martangiang nahoho mahita. Amin. Mardongan olo polop do las niroha. Robe mahamu marsobba tu poso-poso na baru tubui. Ibadah do Kristus raja ni hadameon. Omma ari pesta na pinarbadian ni debata. Edehok kamuma hasangapon ni debata. Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Naung gabi patar do hanguluani, nunga huida hami, gabi huhatid dakon, jala hubarita ho kami tuhamu,
hanguluan na saliling-liling nai, nong adokyad di adupan ni amay, gabi di papatar tuhami. Gabi daging mahatay jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hudahami mahasangapon na, imahasangapon ni anak sasada na siyan amay, gok asini roha, dohot hasit tongan, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, ama nami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho. Ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa hokodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami siyan na holom tuhat diuron. Mauliate marohanami tuho, di padumuhodo hami na holakyan siyakko, gabi saor musetuho, gabi dapotan hanguluan saliling nililing na mahami, sudi huriam hakabipi di sadok portibion. Say tangihon mahami, marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, Raja ni hadameon. Amin. Hudul mahamuk. Mari dehita. Tangihon mahatani di bata na gabi patik di perpungwata di Bornginon na tersurat di Yesaya 42 ayat 5 saat rodipitu. Songonod doha tani di bata Jehovah sito palangit doh napahir bakosa napajarar tano onro di akasweswananna na mangalehon ho satu bangso na maringan di atasna doh todi tu akka na mardalat di si. Au Jehovah na majuho marhiti-hiti hatigoran, jala au manugu tangammu, say ramotakku doho, jala lehonokku doho, bahen bangso perjanjian, bahen panodang dia kaparbigu, mamuha akamata ni halak na mapitung, parwarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di hahulomon, imasahat na. Atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, say pargugoy mahami, maulahon naong parto patit mi. Amen. Mari dehita. Puji Tuhan,
tapaserep jala tapauduk marohatta di adupan di bata, lahu manopoti akadusatta, huhud maparukilhon akana masa di pardangolatta di tongani bangsotta. Ale Tuhan, asi maroham di hami, ala nunga mardosa hami saluhut na di adopamu. Jala ala ni dosa nami, gabi dohot mangay pamatang ng ngulo nami, nang akka na tinopami. Ale Tuhan, marukil dohami ala ni godang ni namasa di portubion do di bangso nami. Marukil dohami ala torop nong modding hinorhon ni sahit namasa di tiki na parpudion. Marukil dohami payut-iut barita namasa imalalo di tapa nuli utara di bulan-bulan na salpu dohot na di Cianjur. Songoni namasa erupsi dolok Semeru. Torop halak nagabi korban, siga pangulaon, dohok bagas inganan nasida. Lam tutorop na akka na mangulahon na jahat, siga tobak, ala ni hamok kuson ni jolma, na madabay hau, lao tu pangomuan na sa diri. Ala ni i, gabi mangay do torop jolma hinorhon ni i. Ali Tuhan, asi maroham dihami, marukil dohami ala ni akahamaolon dohot parmaraan na masa di tonga-tonga ni bangso namin nuain. Diba akasiboto uhum dang diulabe tohonan na songon panguhum na tigor. Torop dopesian hami namian di bagasan hapogoson nang nasudapotan ulaon na tama. Nakok arga ni akasituhoron. Torop halak na bobonosan ala didok na malo neng masa resesi ekonomi global. Gudang dopetahe na masa nuain na madodoni pikiran nami dohot gabi humasusa ngulu nami. Ali di bata masito panasana adong asiroham dihami. Ali Jesus Kristus Tuhan Raja ni hadameon jala si palua asiroham dihami. Ali toddi porbadia apuli ajari pai baru mahami si sama sudi dosa nami. Amen. Tu por ti vivo Jakoma Jesus Kristus nong tubu di ngoluta nagawi pardiganata jala pardamiata di adupan di bata ama nong sinahapon na marhiti huwaso ni toddi porbadia Jakoma baga-baga di bata taringo tu hasisaan ni dosata marhiti hatana na madok
Ai songonod do holong ni rohani di bata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di bata na di gijang. Amen. Mari di mahita. Hatani debata nagabe epistel diborngin perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di ulau ni apostel 10 tulu ayat 21 sahat rodi ayat 25. Dungi di pangidu nasida maraja, jadi dilihot debata ma tu nasida si Saulus, anak ni si Kis, marga Benjamin, liling ni 40 tahun. Sian pinopar ni ima di parode bata di halak Israel Jesus. Ima si palua na pinarbaga-baganay. Mareak ujung nilakana di dok si Johannesi. Dada au na niarok ni rohamuna. Na dipudik kudo ibana roh. Na hurang tama duau mananggali si patuna. Ima sahatna. Mertua do natumangihon hatane di bata. Jala nau peopsa. Amin. Mare dehita. Ulina
saud do baga-baga di bata na ikon tubuh Kristusi di bara ni pinahan ibana do raja ni hadameoni omma panidangion ni si Lukas taringo tu hatu tubuh ni Jesusi dungi Roma ujui paretas yan Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangan parjolu mai uju di gonggomi si Kireneus tano Syria. Ditubuhun ma anak buah bajuna, di borhos ma, di piyako ma tubagasan panggagatan, ala adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mana marborngin di ladang na di sini akaparmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi dapoton sada suru-suruan manasida, jalamar sinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabi mabiar situtuma. Ainong tubuh do di hamu sabornginon, di hutani si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. Omma partinadaat di hamu, poso-poso do dapoton muna, Nabi Norhos peak di panggagatan. Hasangapon ma di dibatana di gijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomuani. Nunga tubuh Jesusi, nunga ro raja ni hadameoni tu portibion, robe mahita tubara ni pinahan, tajak koma poso-poso na baru tubui, tabay manguluta ingana ni poso-posoi, asa jupang hadameoni, mardami mahita doh debata, mardami mahita doh dongan jolma, mardami mahita doh natinoppa, mardami mahita dohot todita. Topot mahami ale Kristus Yesus Raja di hadameoni. Asa hupatu pahami hadameon di panggulmiton ningulu namibe. Asa dot hami sibuan hadameon tu maliang hamibe.
jong mahita.
taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di dibata Jahuba, ido ama pargogo na sohatudusan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di dibata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi sa todi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanwa torong luritanom, na managpagulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huldul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na sohasurati. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tod di porbadia, cadadong sada huria da badia. Huria to panhalak Kristen akan abadia. Dohot di hasesadi dosa, dohot di hatai namat dok. Mula mangulu do sogo daini halak nong mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Hudul mahita. Pinasahat ma partikianon marede ina parari Kamis diuduti kor ama partukuan.
Sunggul-sunggul dihita di Bornginon, ima marsogot Minggu hari 25 Desember 2022. Ima pesta parjolo parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Patu paun ni huria do parmingguon na parjolo pukul onom. Bahasa Batak huhut marulaon nabadia. Pukul 10 bahasa Batak huhut marulaon nabadia. Pukul 10:07 bahasa Indonesia perjamuan kudus. Laos papungu pilihan dohita bahan pilihan tu ulaun diakoni sosial manang karitas emergensi HKBP hatopan di tolu parmingguoni. Ima buah-buah manang sunggul-sunggul dihita di bagasan Bornginon. Maret de mahita laos tapasahat ma piliata. Oh
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhu roha, imamangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Berita nauli dihita di pesta hatutubu ni Tuhan Yesus na tapatupa di Bodarion. Tersurat di buku Mika Bidu 5 ayat sada rodi ayat 4 doh topik manang tema nunga tubu raja ni Hadameon. Nunga tubu raja ni Hadameon. Tapi hutihu ma hujaha kami songonom ma hatana Mika 5 ayat sada rodi 4. Alai anggoho ale Betlehem Efrata mame metudo honian anggo tungpola jujuron tuak kahuta maribu-ribu di Juda. HP siakodo haroroan di nagabi panggonggomi di Israel. Jala akka haroroanna sian nahinan. Sian akka arinarubi salileng-lelengna. Di bani pasahaton nama nasida sah rodi tiki pangitubuan ni nama nubuhon jalamulak pasi-pasi nyaka hanggina tuaka anak ni Israel. Alai jongjong anggoibana jala marmahan mga sahon gogo ni Jehovah marhite-hite hamuliaw ni goar ni Jehovah debatana. Jadi maringam ma nasida ay tibul ma ibana di si rodi ak diak ka ujung ni tanoon. Jala ibana gabi Hadameon. Molo nang ro asur tutanotta, molo nang lutahonna bagasta akan naboleni. Jadi patidangot tama mangaluiba na pitu parmahan dot walu iduk ni jolma. Bisima sahana. Cincin emas berlapis baja dibagi-bagi di istana. Cakep ini mau tong nawaro, songda sutaboro, persorata wereng. Na songda bebir dua mu ala saya masuk rupan di polisi itu bagas dong, waduh. Tahu lah kau jote, dut jurhat tajo. Cincin emas berlapis baja dibagi-bagi di istana. Merry Christmas buat saudara. Sukacitalah sepanjang masa. Jadi selamat Natal madihita saluhuna. Ditik-tik nasalpu. Adong dosa dan tua-tua. Ala bermasalah anak kona di sekolah. Jadi Roma surat tu orang tua supaya menghadap kepala sekolah. Jadi Roma ada tua-tua nama tahun
tujaw ni kepala sekolahi. Dia laman ibereng imana ma adong manuci mobil. Ala ibereng imana adong manuci mobil igore mana ma nak bapak kepala sekolah ada di rumah ini mana? Ada sambil mekel ada di rumah nina. Masuk mamatay tujaw nasida. Sahak mejabu romenatay. Pak ada apa? Inna rupani mau cari bapak kepala sekolah. Sudah pernah ketemu dengan bapak sekolah, bapak kepala sekolah itu? Belum. Jadi yang kita daho kepala sekolah ini, daho. Mana kaning na cuma buli, itu kepala sekolah ini. Tersongko tiba na. Alana, ini mana nak kaning? Ay memang ido at setabi rupani itu dongan na me pamatang ni kepala sekolah hon. Jadi ye itong dua anak ni perjabu ibana. Igora na inna rupani habi ibana do kepala sekolahi. Memang ngiri-ngiri sedak do na ay olo dilewatkan. Au cugari layu betu pesta. So na badan ni baru pani, olo do dangile tuibe kue, dangile tuibe snack. Ala ding dia tong akahon marupani. Tabayak ko malaw mahita tonan akka ibu-ibu, dakubo to akka bapak-bapak. At sugari adong sirbuah, buah ado pilit tamuna. Nabal gadong manang nageleng. Nabal garuda. Ang ko nagelengi tursen na rupani. Adong maulot tak, tulang mahita, manang nahula-hula, parari deket tak, itor lamay natay manor dekke tumuncul manang natudi marupani. Lulujo edaba dekke nageleng-geleng dakkain na. Lulu tolu, tol sekor sakilo, itorin na ro. Itor si sakilo iro sekor. Mula rong sada satonga te itorin na. Kendabal gaido dilului. Bapak lagi mahepeng, mana? Sotong na meti, olo dangi jalan mulai cyber, tu kerja olo inna, mulai pame metu. Jadi selalu lo dihindarkan akan meton. Majurupani pengalaman niba namar dongat tu name meton. Adong rakubo to, adong do di pegawai negeri manang naguru rupani aturan minimal tingginya sekian songoni rupani. Nangarong ate. Huingot dana hau adong do guruku ya kami magwarna si gurupen. Alana pede kibana. Ba atar sakura ma sa meter kurang. SMA au adong do guruku tong na tabayak koma si pion may kami gwarna si pion. Alani keleng na mana Pak Pion, gabi udah mengalului. Jadi luar biasa do memang yang namanya meton. Apalagi huta, terus terang mololai bemerdelani, ide do hutamin na rupani, songon nela do roh pabuau sid di hutani ba. Ala memang desa bagian dalam. Dakuboto atugari arong manuk rupani sid dia do hamuna, ide do hutamuna inna. Siya sobat dua ubah inna. Ay soban ay ado sobanon. Dangi tataringanan yon, itu dong nihalak. Dang masuk tu peta sobanon. Ay memang tu sudikalang masuk tu parongil, masuk muse, bah nang binotobe. Nah jelas adong dui. Jelas salah satu yang lahir dari desa yang terpencil itu, saunari terberita do itu ani kebetulan memang buruneba hoy mana le pola pabuah manang nei serupani. Salah satu atlet Indonesia yang bisa meraih hadiah di SEA Games Omma Odekta Burunebahu. Serius bah Burunebahu mana? Menangir pemaladang Burunebahu herna su serius kamu. Siya soba maon
Dan dia masih tamat SMA di sana. Dan merantau ke Jakarta, mertigai sempat doi bana. Tapi menjadi pelari yang tangguh. Atletik yang tangguh di Indonesia. Satu sonari. Siaku tanah meti. Dan sebenarnya itulah juga yang terjadi dalam nats ini. Firman Tuhan ini mengatakan mulai dari ayat 1 hujahan akan bahasa Batak. Ala yang koho ali Bethlehem Efrata. Mame meturo honian. Hutan aso masuk kira don. Mame meturo honian. Alai justru disodo molohita ngajuk tabege kecil-kecil ciberawit rupani. Unang ala met sehingga merasa tidak punya nilai. Tung sa M petaho harga ni mobil tai, 2M harga mobil kita itu pentil nei met doi. Ale mau sorok pentil lidang berdalan, mobil harga 2M. Jadi kecil juga sangat bernilai sesungguhnya. Dan kalau kita tidak melihat yang kecil itu, tapi Tuhan kita, Tuhatei argado dibain na meti. Ido sa sitong na peristiwa Natal na tahalason. Molo dido aman akan do ina marlas ni roha mahamu, marolopolok mahamu. Alanung ngatubu Yesus si palua. Marhite aini. Marhite mamereng sian sada na met. Jalaido na disungguli itu hita di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluton. Bagaimana kita supaya betul-betul memperhatikan bukan hanya hal-hal kecil. Tapi yang namanya met ikut jaga do hita tusi. Ay sungguh sangat penting, sangat bernilai doi. Molo di tonga-tonga di perumah tanggaon, unang tarip purupani ala ni persoalan besar gabe marsoal hita. Persoalan na me do gabe mago hadameon siya tonga-tonga ni keluarga. Persoalan na me do sa sitong na mabay mago hadameon siya tonga-tonga ni parsaoran. Jala iro mabesipata na meti mengkristal gabi karas jalay mamabay bahaya. Ay songonido rupani marsual mamatay do inatay dang marsipakulinga bealaki ipodoma penga mulai marsitudalan ngasay loja inatay mamikiri launa talon boharo hamen don lasumardame do hami do suami kon boharo saran narohana seloja inatay mamikiri tiki malam igo imana ma amatay pak besok ke ancol kita butimon marsugo ikut pancol do hita roma time inna pokoknya besok kancol kita pagi-pagi tibure noton hehe berkemas-kemas iparari si buanon si panganon ayolah pak bersiap-siap inna bersiap-siap mama tahun lama tu ancol holak keluar sembobili to keluar inatai itu imana do tangannya matai huhu maride sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan ini ay terus matai tangan mi usah kau kenang lagi inna ima ke persoalan name met menjadi mengkristal mengamuk main matai pulangkan saja aku pada ibuku turun dari mana seni mama bedo Allah memang dison Yesus do perdamaian. Memang harus Yesus lahir di hati kita. Asa memang marturasi roh damai. Angko hola perjanjian do, angko hola komunikasi do, bodoh terbatas perdamaian. Tapi ketika kita merayakan Natal, mengingatkan kita
bahwa Yesus itu betul-betul harus hadir memancarkan sinar damai di ngoluta asa tung takas tubuh roh damai unang egoi. Ay memang song nanidok nakaning luar biasa do molopala say berkeras ngayara hubabua tu hita adong dosa ada doli na masuk penjara sekian tahun ma dihukum. Dah, las ni rohana do nang lo masong ni. Jadi sa sitong na manang na dia masalah na alay diputuskan hakim ma sekian tahun may mana. Adong mabang na saya marpikiri ma waro beno cara sa buhay maluang gikonin na rohana. Adong nga kanaboy hubungan baik diluluy macara. Ternyata adong do peluang. Bodo bebas ang ginay. Sa detik lama amatay tu penjara. Songon namartamu ijupay mana mang ginay. Ay pigaliling na upuang ang gay penjaraon ninna. Kalau tidak salah 2-3 tahun lagi bang ninna. 20 tahun naik. Ay juga ri marsugut to pang bebas. Wado rohamin na. Bang ku marsugut to bebas. Iturluluk ruh hakimi. Itur pamatak ruh hakimi. Ay beniyaw sikit tahun ninna. Holam mabigay. Uy! Tarsong ko abang nay. Adak tohon. Molosong ni dak palwaso no gabibebas ninna. Akhirnya abangnya pulang. Sebenarnya dia sudah bisa dibebaskan karena ada surat wasiat at tersong lima. Surat sakti. Alayala diberengi mana? Ay boharong gikon. Seandainya marsugut tu bebas. Ahmad di pikiranmu. Babulubo yaw bebas na marsugot las marohada marulupolo may ba dangin na mulu bebas sa marsugot bahakimi do liliku. Akhirnya bangnya enggak jadi memberikan kebebasan, tidak menunjukkan surat kebebasan buat dia. Alani takang na. Jadi songonido hita ketika kita memang martakang sementara Tuhan yang lahir ini sudah memancarkan sinar damai, daudu siya kita las niroha. Alanido Tuhamu amanami nanami di tong-tongan nilas ni rohat taon na perjulo Yesus yang lahir itu yang memancarkan sinar damai itu. Mari kita buka hati kita untuk menerangi supaya sinar kedamaian itu menerangi hati kita. Asa jumpa damai. Nah, padua hon neng didok di turupuk tahun ternyata Yesus yang lahir itu dada holan mabuak kadameo ni alay jongjong lau marmahani jongjong lau marmahani molo hujaha di ayat tolu alay jongjong anggoibana jongjong tuhatai jongjong mamarmahani hita. Jadi perayaan Natal ini mengingatkan kita bahwa memang Yesus yang hadir itu bukan hanya memberikan damai tapi juga jongjong mamar mahani hita. Idolas ni rohata. Jalalas ido nang tuntuta tuhita. Molo nak kaning di pagala malilini. Baru didok paditaima. Buak kamu masodang hati roni tuliat portubion. Roma karhalado mabual lilini manorangi. Artinya kita juga harus ikut diterangi. Molo Yesus jongjong gabe parmahan songonido sa sitong na hita pribadi lepas pribadi jongjong mamarmahani jongjong lau pauliulihon jongjong lau pature-turehon. Sada pengalaman pahit adong dosa dan nak boru lau sikola masuk tu angkot. Apa adong madisi nama pelece hatu ibana. Saya yalo ibana.
adong do 5 ono pala diangkoti, tapi tidak satu pun yang jongjong pembela tu anon tu parsikolon. Alani biarna, makanya dia melompat dari angkot itu tu dalani, hape terroma musim mobil, igilas ma itu ani gabe mate. Dang adong na jongjong. Bohado tanggung jawab ta akan na pinaluan ni Yesus Kristus. Iko jongjong do hita. Ini sangat ironis bagi kita. At juga dia dong peristiwa manang kebakaran di san. Olo do jongjong kita, dung jongjong si itu marselpi mamuse. Ima bahaya na. Dang mado sa ala marselpi. Ala unang do rupanya to ngadong kecelakaan, tabarakan. Yado di 2 minggu yang lalu atau bulan yang lalu lah. Merbeda ma amatay do inatay di dalan. Merbeda, marsatukan. Alak kena lewati gabe manotod do. Bahkan tersongonen na musim marselpi. Ay sa tu dia do rasa perhatian kepedulian tau di perdalanan ning ulu taun akan napinalua akan hinokko ni Yesus. Alani salinari molo jongjong Yesus mamarmahani songoni mahita saluhu na jongjong bertindak mengambil sikap mabena kanauli akan adenggan dia mana kurang dia mana hurang denggan jongjong mahita paturehon hataridaan perbuih ni Yesus Kristus naung seorang membuat damai naung sahat hadame unitoro hatta kita pancarkanlah damai itu mari tena jongjong mabenakan adingkan. Selamat Natal madihita Tuhan tama masu-masu martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan disungkuli hodo hami marhite hatam name meti di parar hodo gabe haroroan inganan hatubuan ni Yesus si palua. Iro na huhalasok kami. Nunga sorak ko Tuhan tu portibion. Mabuat dami. Sa tubuh marturasi maroha dami di diri nami. Rodoho tu portibio jongjong lau marmahani. Pasunggulo ho matuhami. Asa parsidoho tami songo nakkan na hinokko mu jongjong lau pauliulihon paturehon asalam uli denggan asalam marmulia lamar sangap po marhite persauran marhite panidangyon nami di ngulu nami di keluarga nami di parsauran nami be. Ale Tuhan nami hu hamalete ho kami do. Panari honommu sian ganuk tikki sah tutikyon dengan dibasam. Molo taroto ho kami di piga tahun nasalpu ala ni pangotak ni kofiti. Alai sadarion hu hati dako kami do jongjong doho mamar mahani huriam gabe boy hami retta ria marulupuluk marlas ni roha pasangapokko jalo ma pamujion namion gabe pilihan nami na badia diho se satu hadusan nami si roha terlumbu kena di bagasan persahiton sayho mamadauni mangalabohi asa sumuang asa lubang asa sonang pakilalan na sida tangi homa pangiduan nami asi maruham amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata. So
Nunga tahalason hatutubu ni Tuhan Yesusi. Ada orang semulak kita sian perpunganon nang buanot tama pasu-pasu doh las niroha siad debata. Tamado hitam marpada tutuhani. Imapadan mamaritahon berita haluau ni. Taingok ma pabanya ka parmahani. Ujuman jalo berita las niroha. Dang di pasip nasida baritai. Masih padohot daw nasida. Atong songon pamujion ni parmahanima hanguluhonotta. Marhite pesta natalon. Lam turinggas nama hita mamuji jala pasangap debata di ngolutta. Tahaholongi ba debata dohok dongan na humaliak kita. Keluarga, huria, masyarakat pe. Tarlumobi mabangsota. Asa patar huriana HKBP. Gabe pasu-pasu di tonga-tonga di bangsota Indonesia. Tapasa mapilata martangyang mahita. Ali di bata manami na di Banua Kijang, hodo haroroni salhut silalon na dinggan, do naso libasa na maulutus. Upasatami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gebot notus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparasya kami pilihanon, pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang nisi lelemi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmahita martangiang, tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Kijang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di parsarhomma damena tutodim. Selamat Natal Madihita.